Siamo in arrivo, in orario, a Monfalcone. Vi raccomandiamo prudenza nella discesa dal treno. We are now arriving on time in Monfalcone. We advise you to be careful while getting off the train.